Program ili Lumasaba to the world. Sitsililwa shekhumanyisa bamasaba ifwe bananu, khwibirisa khuriena, khwamila wa, khwolele wa, khutsia wa. Nenga sikhukana khwibila our roots bulayi ta, na khwibila roots tsefe ta, khukana nabi khwa keeping in touch with the history. Ari muba mutsingano chimyenya, uli shesi wamanyakho bamasaba kana khumanya nachiyanya aba wasoma nabi atse Nigeria, Rwanda, wayibila ebindu. Ni lukano. Isese ndebeza kabisa kukuwososa amayi aba nombulila zingano zo, ero nga nambulako lugano ati kaba kaleko nikale. Ati abezagawo umuseza aba abaya zingoko zewe katano aba nizimbwa nenga bazidya kati ano. Abalya tsimbwa. Zimbwa zewe, nenga embwa ayo bata bagiranga bati loga, bagiranga bati loga. Ati katano ronga neza abaya zimbwa zewe, aza kudya zimbwa, bakoleki badire imbwa yewe, akutebe batu kukyalo nanudi embwa yesi bomutu akolaki. Alo. Akwigana taro chesakola bati ali magulo ali magulo atakovisa kungazi atamulilo asi tanayo mati ubita gusalago kungazi nenga ngo ubita ngokwimba ngokwimba lunana. Kumwenya. Gumwenya no Charles ngomanya otowadireko ukakola ki. Wabiraho ta. Kabitakoda koyanga onagwa munana. Mwiro. Mumuliro botu batu bakana bati pawo bumutatisikawo koleki. Olire. Ngatusojereze imba sasa sasa saloga bebe nadire roga kanengaruche kanengwe muno. Ah, oyabita indi kundi nayeza sasa sasa saloga bebe nadire roga kanengaruche kanengwe muno. Nayabita. Ah, wekadateza bati imba sipiri pa sasa sasa saloga bebe nadi pressure igamani yene ukola takola. Ah.